Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah. Baiklah, pada uroe nyang sangat amat berbahagia dan paling bersahabat, uroe nyoe uroe pertemuan silaturahim massal yang sebesar-besarnya di Aceh, diberi kesempatan oleh Allah, keadaan yang tenang, di mana membahas ilmu-ilmu untuk dapat kita amalkan, maka suatu rahmat dan nikmat Allah itu seyogianya kita mengucapkan. Rahmat dan sejahtera keuhadrat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sangat terhormat, karena nyoe ureuëng Aceh, ureuëng le that istilah. Kaya istilah ureuëng Aceh. Bagi ureuëng nyang punya ilmu, ureuëng nyang gurée-gurée, le that istilah. Meunyoe di Jawa, sikrek sagai tameurit kepada yang terhormat Bapak Kiai, khalas semua. Karena kiai nama ubena ureuëng nyang na ileumé. Tapi meunyoe di sinoe le that. Yang terhormat kepada Abuya yang ka berhadir, na Abuya. Dan kedua, yang terhormat kepada Abu, nyan na, Abu di Langkawi, Abu Tanjung Bungong, Abu di Idi Cut, dan Abu, dan Abu di Blang Jeuruen, dan Abu, lheueh Abu kepada Abi, kepada Abi Daud Hasbi, droeneuh ban dilantik selaku sahabat peukheun perguruan ataupun pendidikan Insyafuddin. Droeneuh nyang mat pesantren Insyafuddin. Lheueh Abi di Insyafuddin, artinya Abi di Luang Angén. Ben tukar. Lheueh Abu Abi. Abu Madinah. Lakée meuh Abu Madinah. Kawan. Ka lheueh. Abu ka lheueh. Abi ka lheueh. Ayah. Ayah jadi. Na kepada Abon. Abon di Kuta, Abon di, na neujak Abon di Seuramoe Aceh. Udah baca, mana? Yu'allimuhumul kitab wal hikmah, Allah nyang peurunoe kitab, muallim. Dan muallim sifat Nabi, "Bu'istu mu'allima," diutus aku sebagai muallim. Ya, inoe nak muallim deh. Ya, kaya bre-bre ke muallim tanyoe. Leh na jangan deh menut. Nyan bèk dua keumau. Ye, alhamdulillah ka troh Buya kan. Ka beutôi kan? Iya, Buya. Ya, Abuya Mawardi Wali dari Banda Jali, Jalan Wali. Ini kan? Ureuëng Aceh leungkap tu. Abuya, Abu, Abi, Abati, Abatam, Aba, Aba, Walidi, Walidah. Tuan dan Walid sekalian. Ya, Walid tingkatan kamoe. Ka. Nyong ka jaga. Ka. Ulôn tuan lakée meu'ah siraya jih. Beuklam nyang pertama geulakée kuliah suboh. Hasé pukul 12 malam baru woe dari Pidie. Geulakée meu'ah maka geuwakili lé nyan, terima kasih that. Droe-droe that. Ya. Nyang keudua, barong tuan saweue Abu Blang Bladeh. Nyoe nyang wajéb lôn peugah. Neuamanahkan lé Abu adalah lhée. Tri wasiat. Lhée boh wasiat. Peusanan Abu. Wajéb lôn sampaikan. Pertama, hai Guru Zari neupeugah lé saleuem lôn kepada para hadirin di pasi, kepada para abu, para buya, pada abati, pada ayah. Saleuem lôn deungon lafaz, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Waalaikumsalam. Dalam saleuem nyoe hana soe peugah lom. Ben meunan, alaika wa alaihi salam, kaya bu? Ya. Nah, kok pun dah muzakarah laén nyan han ubat. Ada muzakarah, kuin, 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 kuin. Oh, tadi yang menang bola. Bèk nyan, bèk, bèk nyan, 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 nyan. Nah. Nyan jaweueb, alaika wa alaihis salam. Ateueh gata nyang sampai dateueng Abu peukheun, mana, blang Abu Tumin di peukheun di Banda, Jawa. Amanah Abu tu di Banda Aceh, hai Ibnu Sari, peuék saleuem lôn kepada para hadirin, pada teungku, pada abu, ulama-ulama yang hadir dengan lafaz, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Alaika wa alaihi salam. Nyan baru, nyan guna aman. Jadi cara tu saleuem gua menang, biar waalaikumsalam. Kita ingat dah awak kan lagi dia, tak cara. Ah, boleh-boleh caranya. Apa? Nyang keudua, neupeusan bak ureuëng nyoe, bak ureuëng deungoe dan bak ureuëng nyang peugah. Ureuëng nyang meuneupeugah, nyang deungoe, para muktamirin, para hadirin, para hadirat, dan kepada para abu, para ulama nyang putôh peugah makalah atau peugah huköm, sipun lah, yaitu beuikhlas. Antum dui. Karena ikhlas adalah, ha, ummul maqamat, ni boleh. Ikhlas adalah induk pokok segala maqam. Hana arti tapeugét meuhana ikhlas. Abéh péng meureubèe-reubèe keupeue meuhana ikhlas. Abéh péng meureubèe-reubèe bahkan juta, abéh beuikhlas, nyang neudeungoe droe beuikhlas, nyang teungku peugah pun beuikhlas, bèk pakai keunong droe hana peugah. Nyoe lagèe masalah peuduek droe bak jalan. Keuputusan jameun hana peuduek droe bak jalan, tapi meuntri peuduek droe beurasa jalan. Oh, karena péng tamong, itu tidak ada ikhlas. Meunyoe peugah hareuem atawa hanjeuet, bèk peuduek aju. Boh na can, boh na can. Meunan cit lagèe haba bu ayah peunawa. Bèk kawin, hanjeuet bloe, bèk bloe. Kita ya bèk. Bai dong aku tem, tem, tem tak ben agama, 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 agama lain kalau. Nah, jadi. Nyoe ka ijib, ijib, beuikhlas, beuaceh dan bini. Ilong bèk huköm nyan. Bèk meunan go, bèk teungoh-teungoh meuiman. Nyoe dunia kafé dah pun. Pada boh. Nyoe peue keputusan ureueng nyoe, nyang digeugodok lé walaupun keu fitwa menjadi pra fitwa. Ya, ban. Coba. Ada, ada, ada. Mana? Misalnya apa? Maka tu. Ha, nyang beutôi. Nyang meunan cit realisasi nyang keulhèe. Ka jeuet tapi dua. Ureueng agam na bajèe agam. Ureueng inong na bajèe inong. Ureueng agam bèk geunak keu inong. Inong bèk geunak keu agam. Pakai busana muslim. Nyoe mantong, roh lam dayah tamong ban, beutôi, dayah idong, dayah nyoe hana teurimong. Dayah kamoe bu, hai teungoh pati. Diyah wali murid, gaya-gaya nyan dua panyang inong geudamong laju. Watèe that wah nyoe keuneuk rot demokrasi walek nyan. Jawaban demokrasi jih peubuet pulang. Bèk, Teungku. Agam ka lôn tuléh na dilarang masuk wanita. Bèk neutamong. Ilong aneuk, ilong aneuk nyan, ilong ka nyoe jeuet neudidik bèk. Nyoe peureulèe rumoh sirek. Maka ubak kam teumpat ureueng inong hana jeuet tamong ureueng inong, teumpat ureueng agam, pakai agam hana jeuet pakai inong, pakai inong hana jeuet pakai agam. Maka ilong, oh, panyang hana digoh ka lamiet. Oh, panyang hana jeuet bangkoh tu. Karena saban ngon ureueng inong. Maka ni karena di jaga nyang seperti orang perawatan. Nyoe adalah ubena nyang fitwa-fitwa mandum nyang beukah fitwa dilahirkan lé Abu di Paya Pasi tinoe pra-prasa droe nyan amal teungku. Bèk rugoe beuikhlas ngon keu Abu Tumi. Nyang keulhèe. Tameudoa, "Ya Allah, ya Tuhanku, Abu Tu sidroe salah sidroe ureueng tuha geutanyoe nyang mantong neubri umu lé Allah. Beuneupeuleubeih 100 umu neuh." Amin, neukheun. Amin. Ha, beuseuhat neuh. Laporan ulôn tuan tanyoe, Walid, insya Allah, insya Allah, insya Allah, Abu uroe Senin bisa bertolak kembali ke tempat. Amin. Amin. Hase nyan Fatihah sigoe sapoe. Ala hadhihi niyah, Al-Fatihah. Rahmatullah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mudah-mudahan Allah meuteurimong doa tanyoe, Abu neubri sehat. Insya Allah thon keue Abu taharapkan beuhadir. Lé that-that huköm nyang gohlom jeulaih keu tanyoe. Bak Abu mandum gudang huköm. Ka abéh nan. Ka abéh. Nyoe peutanyaan baru.